Right, twadwande nonse ku presentation yathu tupitiriza maphunziro a mpingo wa mu chivumbulutso, right? So taona ndithu mipingo imene ikuyendera kuchokera ku Ephesus, nthawi ya apostles kufikira mu nthawi ya Smyrna, nthawi imene anthu osatira chikhulupiriro chipembedzo cha Khristu Yesu anaphedwa kwambiri, right? Tachoka ku Smyrna ndi kuyenda ndithu kufika kuti ku Pergamo kumene tinaonanso kuti akhristu nthawi imene anayamba kupanga mais. Okay, so mu nthawi imene akhristu ambiri anayamba kutaya njira, right? So tinapitirira ndi kumayenderera ndimasesereka ndipo apapati kufika ku mpingo wa ku Tiyatira. Ndiye tikaona pamapo pathupo ndithu tikuona tikuyamba ku Ephesus, ndithu tikukwera Smyrna, kuzakwera kumtunda kwene kufika Pergamos, neka ngati pa phiri kenako tikuseserekaso kubweranso pali pa Tiyatira. So tikhala ndithu tikuyenda ndati tikateno tasala mipingo iwiri. So tisanambe timakhala kaye ndi phunziro kupesa mpingo ndi chani kana kusalano kaonano mpingo imene tikuyamba. Tisanambe zonse tiseke maso kuti tipemphere, tiseke maso pemphere. Ambuye tikufuna tikuthokozeni mapadera. We pray for the network of God. Mukalo kuti zonse machine and everything else ikagwire ntchito ulemerero wanu. Mulemekezeke mukakulefeka chiri muzina Yesu Kristu, amen. Alright, so ndithu tikuona phunziro lathu la lero. Okay, so ndimafuna kuyitanira anthu onse kunena kuti tikamaphunzira za mpingo wa Mulungu chipangano chakale tikufuna tikaone kwambiri kuti panali Israel amene amatchedwa kuti mpingo wa Mulungu, right? Tinaona kale zimenezo last lesson, okay? So inaipo nthawi imene Israel anali mtundu wapaderadera, mtundu umene unali pawokha, right? Ndipo Aisraeli anayamba kumazitenga kuti iwo ndi apamwamba kwambiri kuposa aliyense, right? So amakhulupirira tino Mulungu amayankhula ndi iwo wokha basi, okay? So zinafika ndi pamenepo komano ndimafuna kunena kuti tikamaonanso kavesi la mpingo livesi ngakhale Mulungu anasankha mtundu umene unalewikika, sina cholinga cha Mulungu kuti ukakhale mtundu wokhawa ayi, chifukwa chokuti Mulungu amayitaniranso anthu ena kuti akajoine Israel. Israel anali ngati type kapena chithunzithunzi cha Israel amene ali mwa Khristu, Agalatia 6:16, right? Kapena Roma chapter 2 verse 28-29, kapena Agalatia chapter 3 verse 26 masika musi. Kunena kuti no Israel eni ndi wa mwa Yesu Khristu. Umafunika ngobada ngati Misraeli ndeti wendwe ndosankhira. Panopa umafunika ubade somaso pano mwa Khristu Yesu kuti khali Israel wa Mulungu, right? Umafunika udulidwe ukukudulida mu mtima, right? So ina chithunzithunzi. So ava tikupesesa pamene ndithu tikuyenda ndi uthengawo kuti pali zambiri zimene Mulungu amafuna kuti ife tikapesese. So Sister Catherine, I think muzitiwerengera lero. Tiyamba pa Isaiah chapter 56 verse 3 ndi 4. Tatiwerengera pamenepo. Muli malo kuti mutha werenga? Okay. Isaiah 56 verse 3 ndi 4 ilipo pa screen yako. Oh, okay, yabwino. Yeah. Akuti mlendo amene waziphatika yekha kwa Yehova asanene kuti Yehova adzandilekanitsa ndithu ndi anthu ake. Pena mfule asanene taonani ine ndili mtengo owuma. Verse 4. Pakuti atero Yehova kwa mifule imene isunga masabata nisankha zinthu zimene zindikondweretsa ine nigwira zolimba chipangano changa. Amen. Amen. Right, so apapa Mulungu akuyankhulano mu nthawi ya ana Israeli kunena kuti afulu kapena ma eunuchs ndi anthu amene amakhala afulidwa, right? Professor Ndiyani. So akamba za afulu amene anafulidwa ndi anthu apadera, ma aliens, right? Anthu otesana Israeli kuti asanene kuti tiona ine ndine mtengo owuma, ati asanene kuti ineyo sindiliso gawo limodzi la ana a Mulungu, ati munthu asanene zimenezo ziye, right? Ndiye Mulungu akoza kuti no Yehova kuti no amene akusunga sabata ndi kusankha zokondweresa Mulungu, right? Amene mu chipangano chakale yakuti no ngati munthu akuzitenga kuti ine ndili patali pa Mulungu asanene yonche
koma akangoyamba kusunga sabata ndi kugwiritsa chipangano chake chinechi chidakachitika. Muno wenepa pa verse 5 ndi 7 totoyengeni mavesi amenewo. Verse 5. Kwa hiyo ndidzapasa nyumba yanga ndi mkati mwanga malo ndi dzina loposa la ana aamuna ndi akazi. Ndidzawapasa dzina limene silidzadulidwa. 6. Alendonso amene aziphatika okha kwa Yehova kuti amtumikire Iye ndi kukonda dzina la Yehova, akhale atumiki ake, yense amene asunga sabata osaliyipitsa nagwira zolimba chipangano changa. Nawonso ndidzanka nawo ku phiri langa lopatulika ndi kuwasangalatsa nyumba yanga yopemphereramo. Zopereka zawo zopsereza ndi nsembe zawo zidzalandiridwa pa guwa lansembe langa, pakuti nyumba yanga idzatchedwa nyumba yopemphereramo anthu onse. Yeah, so ababa akutiuza ife onena kuti Mulungu akunenesa onena kuti mulendo akagwiritsa pangano la Mulungu, right? Kuti ukhalenso gawo limodzi la pangano la Mulungu mafuna uzichita zinsembe zonse, right? Zinsembe sidachitika nenso uli ndi odulidwa, right? Sabata yana ngati chizindikiro. Tikamakamba muchichewa silu ndi sign timangoziphatika pamodzi. Pano tikaona muchizungu pali sign ndi pali silu. Sabata ndi sign ya Mulungu. Ezekiel 20 verse 12 ndi 20. Ezekiel 20 verse 12 ndi 20 mukawerenga muchizungu amakamba plural sabbaths, plural, right? Masabbaths anali sign kapena chizindikiro. Masabbaths akati achina Pascha, pas ujena achina sonkhana misasa, right? Zonsezi zinali ngati chizindikiro chokuti chani, choti Mulungu ndi amene akuwapatula iwo. So Mulungu ndi amene akutipatula ife. Anthu angadziwe bwanji imenezizi tikupanga ya masabata aka Mulungu. Mwaona wenepe. So sign ndi chinthu chimene chimaloza kwa kuchina icho chitika. So sabata ali ngati chikwangwani kwa chinthu chimene chichitika muja kalekale mwa moyo. So akwauzana anthu mukasunga masabata anga mwanjira ena anthuwa akufuna Mulungu koma akuopa kuti tikhala bwanji gawo limodzi la anthu a Mulungu. So anthu mukasunga masabata anga, right? Inuyo mukhala anthu otani opatulika kwa ineyo. Mukagwiritsanso chani chipangano. Ndipo akuti ine muzabweranso ku phiri langa lopatulika. Mawu oti phiri lopatulika ndi mawu amene amagwiritsira ntchito kuti ayimirire church. Pa Hebrew 12 verse 23-24 amakamba kuti ku phiri la Ziyoni ku mpingo, right? So toona kuti akuti muzakhala olowa nyumba yanga ya pemphero. So tikamaona ku chipangano chakale sulo yatha kupita ku kachisi unless iwo li munthu odulidwa. Mwanjira ena anthu amalowa ndipo nsembe zawo zopsereza zawo zalandirira pa guwa la chani la nsembe, right? So tikuona kuti anthu adakapangira absorbed mu Israel, right? So anthu amene anali achikunja oti atembenuka ndikulowa adakakhalanso ndi gawo lalikulu kuposanso ana amuna ndi achani ndi akazi chifukwa akhulupirira, right? So tikaona chimene chitola nawo kuti Mulungu anagwiritsa ntchito ngati type kapena kuti model ya ufumu wake pamene Yesu Khristu atatani akubwera kuzakhazikitsa ufumu wa chisomo. Tiwerengenso pa Ezekiel 36 verse 25. Tiwerengani? Verse 25. So ndidzakuwazani madzi oyera ndipo mudzakhala oyera. Ndidzakuyeretsani kukuchotserani zodetsa zanu zonse ndi mafano anu. Alright, so akuti chani? So njira imene Mulungu adagwiritsa ntchito kuwatsuka anthu ake ndi yosavuta. Adakapasa mzimu wake ndi kuwachapa iwo kuzonyansa zonse zimene zili mkatikati mwa moyo wawo, right? Tiwerengenso Hebrew 4 verse 2. Tikapita pano yasolana Hebrew 4 verse 2 ali chani? Pakuti kwa ifenso walalikidwa uthenga wabwino monganso kwa iwo, koma iwowa sanapindula nawo mawu omvekawo, popeza sanasanganizika ndi chikhulupiriro mwa iwo amene adawamva. Yeah, so ababa tikutha kuona nako akuti uthenga wabwino nalalikidwa kwa ife chimodzimodzi ndi iwo. So tikamano ife anthu chakale uthenga wabwino nalalikidwa inde koma osati mu chenicheni chikacho unalalikidwa mu chithunzi,
Okay, so the old covenant anthu aja ndi uthenga abwino muchithunzi ife ndi Yesu Khristu amene ali nkhosa yamoyo yophedwa yowuka tinso ndi wansembe amene Yesu Khristu pamene ukuuka naye ndi nkhosa imene imafa ikafa zathera pompo mwa zake ukagwiritsidwa ntchito ndi wansembe. So chimene ife tili nacho ndicho kugwirikacho iwo anali ndi chifanizocho, right? So mwanjira imene uthenga unalida kwa iwo chimodzimodzi ndani ifeyo. So uwu ndi uthenga abwino taona amene munthu adakachitira kuti alowe mu mpingo wa Mulungu. Even anthu oti sanali Aisraeli adakatha kulowa pa udulidwa kusunga masabata ake ndi kugwiritsa ntchito pangano yake ndi kusunga nsembe zawo pamaso pa Mulungu. So ichi ndi njira imene adagwiritsira ntchito pangano yakale. So umu ndi umene uthenga wabwino unalakidwa pangano yakale. So tione mu pangano chatsopano kuti uthenga wabwino ulayida kwa ife motani. Papa ndi Yesu akuyankhula ndi ana a Israeli. Matthew 21 verse 33, 37 mpaka 40. Yesu anakamba fanizo ili limene makamba za chitsogolo cha mtundu wa Israeli pomukana Yesu Khristu chidakasata ndi chani. Tatengeni nepo. Matthew 21 verse 33. Mverani fanizo lina. Panali munthu mwini banja amene analima munda wamphesa nawuzunguliza linga nakumba umo moponderamo namanga nsanja nawukongoletsa kwa ulima munda. 7. Koma pambuyo pake anatumiza kwa iwo mwana wake nati, adzachitira mwana wanga ulemu. 38. Koma olimawo mmene anaona mwanayo ananena wina ndi nzake, uyo ndiye wolowa, tiyeni timuphe, ndipo ife tidzatenge cholowa chake. 39. Ndipo anamtenga iye namponya kunja kwa munda namupha. 40. Tsono atabwera mwini munda adzachita olimawo chiyani? Amen. Yeah, so tikaona apo tiona Yesu Khristu amapereka chitsanzo cha iye ndi atate wake ndi ana a Israeli kuti Mulungu ali ndi munda olima munda awo ali ngati Aisraeli. Okay, so Mulungu uja wapereka munda kwa ana a Israeli. Okay, I think no drug mpika. Okay, I think awo mundu onana muno mwino ne. Okay, so okay, ngati mundimva muno bwino ningochosa mwina kamera yanga kuti isadrage kwambiri. Okay, so apopo tikutha kuona unena kuti Mulungu akufotokoza chinthu china chapadera unena kuti uyika munda, right? Olima munda ndi ana a Israeli, right? Watumiza ntchito yake kuti akafunsa kuti zokucha zili bwanji na anthu amamenya anthu aja. So anthu amene amatumiza ndi aneneri osiyanasiyana, right? Mapeto ake akuti atumiza mwana wake kuti mwina akampasa ulemu kuti mwana wanga kumuphaso. So anafunsa kuti kodi akamabwera mwini munda adzachita chani anthu amenewa. So anthu of course mapeto ake analusa chifukwa amadziwa kuti Yesu akamba za iwowo. So mwanjira ina Yesu amafotokoza nawo kuti chifukwa cha kukana kwa iwo kwachoonadi ana Israeli adakafunika chiyudacho chisesedwe kuti chipange njira kwa iwo amene atabwera mwachikhulupiriro, right? So uthenga kuti umafunika upite kwa anthu amene ali mwachikhulupiriro tsopano osati ife iwo angobadwa Ayuda. Alright, tutenge menepa Matthew 21 verse 41. Matthew 21 verse 41. Angelo moyo tiwerengereni. Kamena weddings amene angathe kuwerenga muzitiwerenga ena achokapo for the network. Angelo moyo tiwerengereni verse ngati mungakwanisi kamena weddings. Mupangani mute simumveka.
Okay. Angelo mwe, tizilowerenga ni mavesi ndipo. Okay. Matthew 21 verse 41 kuti iwo ananena kwa iye, adzaononga koyipa oyipawo nadzapereka mundawo kwa olima ena amene adzabwezera iye zipatso pa nyengo zake. So iyi naiti insisi chimene ana Israeli amafunika vesi sionera kuti no iwo anali anthu osankhidwa chifukwa chokuti Mulungu anapereka lonjezo kwa Abraham, right? So iwo anali osankhidwa chifukwa cha Abraham chifukwa Mulungu amafunika abwerese ndithu mpulumutsi amene ali Yesu abade pakati pa iwo, right? Ichi ndi chimene Mulungu analonjeza. Koma pa chifukwa iwo chokakamira kukana uthenga, kukana kugonjera kwa Mulungu, Mulungu adakalola onena kuti uthengawo ounyamula asakhale ana Israeli koma akhale Aisraeli achikhulupiriro, right? So tikaona ichi ndithu tikuona tuno padakakhala kusintha kwakulu ndithu kumene kumachitika, okay? So Yesu anafotokozanso mopitiriza tatengenenepa Matthew 21 verse 42 mpaka 43. Verse 42. Yesu ananena kwa iwo, kuti simunawerenge konse malembo mwala umene anaukana omanga nyumba umweyo unakhala mutu wa pangodi. Ichi chinachokera kwa Ambuye ndipo chili chodziwitsa maso mwathu. Chifukwa chake ndinena kwa inu, ufumu wa Mulungu udzachotsedwa kwa inu nudzapatsidwa kwa anthu akupatsa zipatso zake. So tikuona tuno ufumu wa Mulungu, right? Tikaona kipengele chakale kunali ufumu wa Mulungu in type. Chifukwa tikaona pa Exodus chapter 19 verse 1 to 5 anawazata zakhala ufumu wake wa ansembe ndi wa mafumu, right? So zina iso chinayika kuthupi. Komano tikamaona kuchipangano chatsopano ndi ufumu wa Mulungu komano wa uzimu umene Mulungu amafunisada akhazikitse icho ndi china chogwirika. So akuzati no ufumu uchoka kwa inu kupita kwa anthu amene adabwereka zipatso. Chifukwa Mulungu chimene amafunisa kwambiri ndi chipatso. Ukaonesera ku dziko lonse lapansi kuna kuti ufumu wake umene uli mzimu wa Mulungu kukhala mwa iye amene ali gawo la ufumu wake. Chipatso chimene ingabali ndi yani chachikulu chimene Mulungu afuna chimenecho. So ufumu udapita kwa ena, right? So ndithu Yesu Kristo anamafotokoza za ufumu. Ndipo atamaliza kuwauza Ayuda anakomananso ni gawo lina anakomananso ndi Asamariya. Makamaka nzima amene akutuzira ku dera ku Samariya. Anamba kuyankhula ndi Samariya nzima yuti. Tuwiza nkhani imene akhalira. So tiona nawo kuti no Yesu anamba kufotokoza no chipulumutso chili kwa Ayuda chifukwa chokuti chani iwo ndi amene amasunga zoonadi zonse mu chifanizo. Kuti zoonadi zikazabwera zokhazikikazo iwo azakhale gawo lalikulu loyambirira kugawa uthenga kwa anthu onse, right? Komano iwo tipeza kuti anakana chani choonadicho ndipo mwachiyembekezo chonse anakhala chinakhala iwo ndi chifanizo chabe, right? So pa nthawi imene choonadi chabwera chifanizo chimene amachikakamiracho chinali chopanda ntchito notsopano. Inasiya kukhala chipembedzo cha Mulungu chinakhala ngati zipembedzo za anthu, right? So pamene Yesu akufotokoza Yohane chapter 4 verse 21 mpaka 23 wina atowerengira pamenepo. Yesu ananena naye, tamvera ine mkaziwe kuti ikudza nthawi imene simudzalambira Atate kapena mphiriri kapena mu Yerusalemu. Inu mulambira chimene simuchidziwa. Ife tilambira chimene tichidziwa, pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Koma ikudza nthawi ndipo tsopano ilipo imene olambira ona adzalambira Atate mu mzimu ndi m'choonadi, pakuti Atate afuna otere akhale olambira ake. So tikaona Asamariya anali ngati chisakanikiro cha mitundu yosiyanasiyana, right? Tiona nawo kuti no Asamariya zinachitika zonena kuti no tikaona mbiri yake tena mbuyo ufumu ya Asiriya inatenga mafuko thoko achosama kubesa mafuko achikunja. Na mafuko achikunja amanimiza milungu yawo ne mikango zinyamsinamba kwapha nefumu ina pempha wansembe wa Yuda aphunzitsa anthu azawo Yehova. So anthuwa
anayamba kusata chipembedzo cha Chiyuda, amapembedza Mulungu inde, koma amapembedzanso milungu yawo inayo, koma amapereka ulemu kwambiri kwa Yehova. So kuna tuna Asamariya anali ngati chisakaniro cha chipembedzo cha Chiyuda ndi chikunja, right? So Asamariya amapembedza mu phiri, right? Ndi Asamariya kuti koma inu mmanena tizipembedza kuti ku Yerusalemu, imene zilizoona according to Deuteronomy 16:16. Bible is clear. Deuteronomy 16:16 chipembedzo chichitika kuti ku malo amene Mulungu atayankha. Andi tikapita ku mabuku ena achina ambiri mafumu, malo amene Mulungu anasankha ndi ku Yerusalemu, right? Ndi Yesu akunena kuti koma ikudza nthawi amene akupembedza Mulungu apembedza mu mzimu ndi chani ndi choonadi. Mwanjira ina kupembedza ku phiri ku Yerusalemu sichinali kupembedza mu mzimu ndi choonadi ayi. Zinali ngati kupembedza Mulungu mumafanizo. Chifukwa Yerusalemu weniweni amene inu ndine tofunika tizipembedza kuyang'anirako ndi kumwamba kumene kuli Yehova, right? So akuti ompembedza azalambira iye mu mzimu ndi chani choonadi. Ichi chimene Mulungu akutani akufuna. So zonse zimene zimachitika pangano yakale pa nthawi iyi zimafunika zilani zisinthe zithe. Okay, right. Tibili zinenepe Machitidwe chapter 2 verse 13 mpaka 39. Njolomo mutawerenga Verse 38. Koma Petro anati kwa iwo, lapani, batizidwani yense wa inu m'dzina la Yesu Khristu kuloza ku chikhulupiriro cha machimo anu, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Pakuti lonjezano ili kwa inu, ndi kwa ana anu, ndi kwa onse akutali, onse amene Ambuye Mulungu wathu adzayitana. So Petro poyankhula lonjezano ili lakuti mulape machimo mubatizidwe mulandira chani mphatso chani ya Mzimu Woyera. Zinthu zitatu ndakoza lonjezano ili this promise atendira kwa inu 1 ndi kwa onse akutali ndi atiwo achikunja, anthu amene ambatengera ndi anthu okuti ma Gentiles, right? Anthu osachikunja ndi onse amene Mulungu azayitana. So kupembedza mu mzimu ndi choonadi kuchokamba utani kukhazikika. So Petro anakamba lonjezano ili kwa onse inde angakhale ifeyo, right? So pali mawu amodzi okha amene angafotokoza kuti mpingo ndi chani. So apato panga shift tichoka kuchipangano chakale umene mpingo nali anthu obadwa ngati Ayuda, kuti joine mpingo mafunika udulidwe uzisunga nsembe zonse ndi masabata onse apachaka kuti akhale ngati chizindikiro kuti Mulungu amene akutani akuyeresa iweyo, right? So pa nthawi nyengo ikusintha ati tipembedza mu mzimu ndi choonadi, osati ku Yerusalemu koma mu mzimu ndi choonadi, right? So akuti kuti anthu amene ali opembedza amene Mulungu ndiye mzimu, so anthu akulandira yani Nkhoswe, akulandira Yesu Khristu, right? So pa nthawi imene icho chichitika nditi tikufunika verse 7 ndiyakonyanso pano mpingo ndi chani. 1 Korinto 4 verse 13 to 27 ati chani. 1 Korinto chapter 12 verse 13. Yeah. Pakutinso mwa Mzimu mmodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa m'thupi limodzi, ngakhale Ayuda, ngakhale Agiriki, ngakhale akapolo, ngakhale mfulu, ndipo tonse tinamwetsedwa Mzimu mmodzi. Koma inu ndinu thupi la Khristu ndi ziwalo yense payekha. Amen. Yeah. So apapatika timamba kuvesesa kunena kuti ifeyo ukubatizidwa mwa mzimu. Munthu akalandira mzimu, right? Akulandira yani ubatizo wapadera, right? Tikavesesa Yohane chapter 7 verse 7 to 39, Yesu anakamba za madzi amoyo amene onse ali ndi ludzu adzi. Madzi amene yani mzimu. So ukabatizidwa ni mzimu, ukabatiso masopano chichitika njani? Ukukhala thupi la ndani la Khristu Yesu. Ndikuthandiza kuti Yesu Khristu atapita kukakwera kumwamba pa Pentecost anazozedwa ni mzimu, right? So mwanjira ina iye akupezeka pita kusozera mwanyani mwa mzimu. So inu ndine tikalandira mzimu wake ndito tikulandira yani moyo wake, tikulandira gawo la yani la thupi la kulandira moyo wake, right? So tikalandira chimene chichi nditi ifeyo automatically ndife thupi la ndani la Khristu. So ineyo ndikalandira mzimu, ineyo mwalandira mzimu nditi ifeyo payekha ndife ziwalo. Mwandivesene. So munthu atakhala seventh day walandira mzimu, right? Atakhala Pentecostal, right? Atakhala amboni, atakhala wajani wa Anglican, right? Atakhala Roman Catholic, payekha tosefe ndife ziwalo za ndani za Yesu Kristu. Koma pamodzi ndife thupi la ndani
la Kristu Yesu. So nkona ndikunena kuti pakali panopa silingabwere pa dziko lapansi no the only true church ndi Catholic kapena the only true church ndi mboni kapena ndani, right? Silingathiona zimene zifatano mosemu even ena otalibe denomination ngati ali ni mzimu payekha wabatizidwa ndi thupi lake ndani la Kristu. Aliyense payekha ndi chiwalo cha Kristu, koma tonse pamodzi pa dziko lapansi kumamba kuti kuona kuti no awo ndiwo chani thupi lake ndani la Kristu. And tiona kuti no Mulungu apanga chotani kuti no anthu onse ake azakhale gawo limodzi. So ino ndi phunziro limene tizaona, koma no mutha kungopita kuti ili kunena songola. I think nayi pangapo koma tipangaso in context ndi zimene tifuna tipangapa pa. So tikabadaso maso pano kubatizira mthupi limodzi ndife tonse ziwalo payekha koma pamodzi ndife thupi lake la Kristu, right? So kuti timvesese kuti mpingo ndi chani tawerengaso pa Efeso chapter 1 verse 21 mpaka 23. Efeso 1 verse 21. Pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi dzina lililonse lotchedwa si mnyengo ino yapansi pano yokha komanso mwa iyo ikudza. 22. Ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake nampasa iye akhale mutu pantu pa zonse kwa mpingo amene ali thupi lake, mdzazidwe wa iye yekha amene adzaza zonse mzonse. Amen. Yeah, so apopo tumvesa nawo tuno Yesu Kristu akuti yani atepa ali ndi mutu pa ulamuliro wina lonse ndi mphamvu ndi ufumu ndi zonse, right? Ati zonse zili pansi pa mapazi pake ndi ati iye ndi mutu pamutu pa zonse kwa chani kwa mpingo. So mpingo ndi thupi, mutu ndi yani ndi Yesu Kristu, right? So mpingo ndi thupi lake loti yani mzazidwe wa iye amene azaza zonse muzonse. So definition ya mpingo ili very clear mu Bible. Santhu amene akuphunzitsa ziphunzitso zina zake, santhu amene akukhulupirira zina zake. Mpingo ndi iwo amene alozazidwa ndi Yesu Kristu. Mpingo 1 ndi anthu amene alozazidwa ndi Yesu Kristu. Mpingo 2 ndi thupi lake. Mpingo 3 ndi iwo amene amupanga Yesu Kristu akhale mutu wawo. Tikuona amenepe. So just like mwa Hava munatuluka Hava, mwa Adamu munatuluka Hava ndipo Adamu anakhala mutu wake, yeah? Tikaonanso mwa Kristu mwa Mulungu chitika chani Yesu akubadwa nthawi za nthawi, right? Kamozi, right? Mulungu akukhala mutu wake wa Kristu chimodzimodzinso mu Eden Adamu mutu wake wa Ava, right? So muchipangano chatsopano Kristu akupereka moyo wake mwa iye mukubadwa chani inuyo ndi ife tikubadwa somanso pano kuzera mwa Kristu. Pa chifukwa chimeneyo Kristu ndiye yani mutu wathu. So mpingo ndi yani ndiwo amene ampangisa Yesu Kristu akhale mutu wawo. He's number 1 muchina chilichonse. 2 ndi thupi lake. Thupi lake ndiye yani amene ayozazidwa ndi moyo wake. So mpingo ndi chimenecho. Koma panopa chichitika chani tiona ati zinakhala bwanji. Mano magulu onse ambiri anamazipanga claim okhala ni mpingo. Tiona tino zinayamba motani tikamba kuona za Pergamo mapita aphunzira athu. Komano izonzo pesa sonde zimene zinachitika. So pakali panopa anthu amakonda kufunsa which one is the true church? Bible study mpingo ona ndiuti. So aliyense amakakamira afesi yake. Ambona amatimuona apa isauri yani ndimbuni zanga. So ife ndimbuni zanga mpingo ona ndife rock, right? Ena akuzara ife ndimankhula malilime ndeti ndi chinzero chinini zimwera ife ndifo ukhala amene tiona pamaso pa Mulungu, right? Ena akuzara ife ndimakhulupirira izizi ife ndifo ukhala mpingo. Komano Bible suluza zimenezo ya. Yohane 10 verse 1 mpaka 9:27 tuwerengere naria. Yohane verse 10 verse 11. Pachiyambi Verse 1 ya. Pachiyambi panali mawu ndipo mawu anali kwa Mulungu ndipo mawu ndiye Mulungu. Uku ndiko kuunika kwenikweni kumene kuunikira anthu onse akulowa mdziko lapansi. Ndiye wakudza pambuyo panga amene sindinayenera kummasulira lamba la nsapalo lake. 27. Yeah, ndamuzindika ndi Yohane 1 verse 1. 10 ya mafunga choice ndi Yohane 1 verse 1. So tikamona muno bwino ati pachiyambi panali mawu, right? Mawu ndiye ndani
Okay, so mawu ndi Yesu Kristu. Mulungu ndiye ndani? Atate, right? Pali kusiyanitsa pamenepo. Yeah, so pale mawu anali kwa Mulungu ndipo mawu anali Mulungu. So pali Mulungu, pali mawu alinso ndi Mulungu. So that's the thing. So akuti kwa Yesu ukunde kuunika kwenikweni kumene kuwalira anthu onse anziko, right? So Yohana naye amene anali pambuyo. So tikaona bwinobwino mina tingowerenga Yohane 10. I think ababa Bible anga napanga kopi mapeso awiri. So abuwa kamba za mawu, I don't think ndimafuna ndolo mmeneko. Nene kuwerenga mu chitwa Bible changa. Research dev. Okay, Yohane chapter 10. Yohane 10 verse 1 out no. Indetu ndina ndi ino. Iye osalowa nkhola la nkhosa pa khomo koma akwerera kwina. Iyeyo ndiye wakuba ndi wolanda. So Yesu akamba amene salolera pa khomo ndi wakuba komanso ndi wolanda. Pa verse 9 Yesu anati no. Ine ndine khomo. Mukuona pamenepa? Ine ndine yani khomo. Ngati wina alowa ndi ine adzapulumutsidwa. Nadzalowa nadzapeza m'busa. So khomo ndiye ndani? Yes, muona? So akamba za kholalo ndi chani? Verse 7 ndi yani? Koma kuti ati kulowe mu kholalo. Ulowe mwandani? Mwa Yesu Kristu. So anthu ambiri amakhulupirira tino khola ni mpingo wawo. Mpingo ambiri. Ine remember ndakumana ndi kule nake tinkakambirana naye anali wa Church of Christ kangati. Kama mpingo wa Kristu uzati amati bwana. Mono anapita straight ku verse. Muona mpingo wa Kristu ndi yani? Ndi ifeyo. Chifukwa mpingo wawo zinawo ni mpingo wa Kristu. So atino mpingo wa Kristu ndiwo basi. Alese ayi. Muona? So akamba za khomo ndi Yesu palinso khola tikalowa mutipulumutsidwa koma tolole mwa Yesu. So khola ndi yani? Tiwiririza musimo ndi mu verse 27. Nkhosa zanga zimva mawu anga ndipo ine ndizizindikira ndipo ndizitsata ine. So ati nkhosa zanga zimva yani? Mawu anga ndipo ine ndizizindikira. Mwamva pamenepa? So nkhosa zikuziwika chifukwa zimamvera ndani? Yesu Kristu. Ndi mupamva pamene baba pa verse 28 I don't know. Ndipo ine ndizipasa moyo wosatha. Now ndi mpingo utiwo Mungu ndiuza kuti ine ndikalowe. Ni mpingo utiwo tino tikalowa timalandira moyo wosatha. Fatino anthu amene amapanga claim kuti verse iyi kamba za khola ni mpingo wawo. Verse 27 I don't know. Nkhosa zanga zimva mawu anga ndipo ine ndizizindikira ndipo ndizitsata ine. Verse 28 ndipo ine ndizipatsa moyo wosatha ndipo sizawonongeka ku nthawi yonse ndipo palibe munthu adzazikwatula m'dzanja langa. Verse 29 Atate wanga amene anandipasa izo ali wamkulu ndi onse ndipo palibe wina angathe kudzikwatula m'dzanja la Atate. Ine ndi Atate ndife amodzi. Mwa pamenepa? So tikamakamba za khola ndi dzanja la Atate ndi dzanja la ndani? La Mwana. Tikakhala amene mutili mukhola dzanja la Atate ndi la Mwana khola, right? Kuti lowe mukhola amene tikula mwandani? Mwa Yesu Kristu. Tikalowa mukhola amene tikulandira yani? Moyo wosatha. So Yohane chapter 10 sukamba za mpingo ina uliwonse. Ngati ukamba za mpingo ukamba za iwo amene ali mukhola ali. Dzanja la Atate ndi la Mwana sungakwatulidemo. Ngati ukufunitsitsa ukhalemo ukhalamo, right? And mukhola limene lili tikulandira yani? Moyo wosatha. Tikulowa mwa Yesu Kristu yekha. So mpingo si manyumba zomangidwa kapena si ma denominations ayi, right? So tufunika ndithu tikhale oyera kuti timvetsetse choonadi cha Bible. 2 Petro chapter 5 verse 18 ati yani? Amananga irenga 2 Petro 5:18. 2 Petro chapter 3 verse 18. Yeah. Koma kulani mchisomo ndi chizindikiritso cha Ambuye wathu ndi mpulumutsi Yesu Kristu. Kwa iye kukhale ulemerero tsopano ndi nthawi zonse. Amen. Amen. So apa kwamba tati kule mu chisomo ndi chizindikiritso cha Ambuye wathu ndi mpulumutsi Yesu Kristu. So kukhala thupi la Kristu sizikutanthauza nena kuti kupesa choonadi china chake, right? Mpingo ona ndi nthoka amene akhulupirira true God kapena mpingo ona dokhala amene akhulupirira Trinity. Right? Tili mwa Kristu Yesu timakula mu chisomo mukamvetsetsedwe muchidziwitso kuti zitisogoze. Koma kuti tikhale gawo limodzi la thupi lake tikufunika tibadwenso mwatsopano. Ndi Mulungu amatigwiritsa ntchito ife kuti tikatumikira anthu ena atabwere kwa iye. Tikukula mu chidziwitso
chiphunzitso, koma izizi sizikutipangisa ife tikhale thupi lake Yesu Khristu ayi. Tikakhala thupi lake Yesu Khristu ndiye timakuwa muchiphunzitso ndi chiphunzitso. Izo ziwiri zosiyana zotino funati tizigwirisise kwambiri, right? So tikamakamba zoti ndife thupi lake, Mungu lenga mwachangu 1 Corinthians 16 verse 19 komanso Aroma 16 verse 3 ndi 5. Tifuna verse nono tikamakamba za thupi lake tikamba ya tawerenga. Verse 19. Mipingo ya ku Asiya ikupatseni moni. Akupatseni moni ndithu inu mwa Ambuye. Akwila ndi Prisika pamodzi ndi mpingo wa nyumba yawo. Aroma 16 verse 3. Mupereke moni kwa Prisika ndi kwa Akwila, antchito anzanga mwa Kristu Yesu. Verse 5. Ndipo mupereke moni kwa mpingo wa Ambuye wa mnyumba mwawo. Moni kwa Epenato okondedwa wanga, ndiye chipatso chowundukula cha Asiya cha kwa Kristu. Amen. Amen. So tikamamvesesa za mpingo ndi chani, right? Tonakala tuno ifeyo aliyese paikha ndife chiwalo chake, koma pamodzi ndife mpingo. Apa zimwezo kuti zapa tuno kwa ati mipingo ya ku Asia, mwaona menepe ati kupaseni moni. So tikamakamba za mpingo part 2, mpingo ndi thupi lake la ndani la Yesu Khristu, anthu amene akukumana mu dzina lake pali awiri pali atatu, Yesu ali pati alipompo. Ndakamba za mpingo wa nyumba mwanu. So mpingo uyambira nyumba, right? Pamene pali awiri pali atatu, that's the church. Chifukwa chani anthu osowa ngati ozozedwa ndi mzimu ni mpingo umene ndi thupi lake la Yesu Khristu. Pakakhala let's say ku Asia, Asia kunali mipingo ngati isanu ndi iwiri omwe tikuipanga pipa, ina Pergamos, Thyatira, ina Smyrna, Laodicea, Philadelphia, Sardis, right? Ndakuti mipingo ya ku Asia, mipingo plural. So ati mipingo ya ku Asia, right? So anthu osewa ana anthu otani ozazidwa ndi mzimu, right? So tawvesa tikamamvesesa za mpingo tikamayamu. So tikamaona apapa tiona kuti Priscilla ndi Aquila amapembedza mu sinagogue nthawi yake, right? Dadakumana ndi Myuda ina akapena Apolo amene amakunga ndi uthenga according to Yohane Mbatizi, sima za Yesu samaziziwa. So Paulo akukamba za Priscilla ndi Aquila kuti ndi mpingo ayani wa nyumba mwawo. Mwachitena mpingo uli nyumba mwa Aquila ndi Priscilla, right? So apa pali ndithu umboni waukulu kunena kuti kuzera mwa Priscilla ndi Aquila, right? Members of the church at Rome and believers knew them, right? So tikaona muno bwino tiona kuti tikamakamba za Priscilla ndi Aquila, anthu amene ali ku Roma maaziwa. So anapereka moni kwa mipingo yakuti ya ku Roma 1, komanso anapereka moni kwa mpingo wakuti wa nyumba mwawo, ngati ti zinthu zosiyana, right? So tikavesesa chinthu chitivesa chipembedzo chikamba mu nyumba, mpingo thupi lake. Tikakumana ngati mabelievers ndi mpingo obe thupi lake, right? So tivesana kuti izozo ndimene tikufunika tizigwirisise, right? Mavesi atanalenga last time, so sititengapo nthawi yayitali. 1 Corinthians 1 verse 2, Philemon 1 verse 2 tinaona kale last time now. Banja la Chikristu limatengeranso ngati mpingo, right? So tiona kuti pakakhala pali banja la Chikristu kapena kuti abale awiri atatu, right? Okay, akakomana pamodzi ngakhala atakomana mu nyumba, ndifuna tivese apa atakhala akakomana mu nyumba imene ndi yani ni mpingo. Mavese ene akakomana for fellowship ni mpingo, right? So tiona kuti mpingo sikuthandauza building, eri ningoperekaso chinsanzo china. Ineyo ndine pano patakumana takukumana ndikugwizana mu chinthu chimodzi, right? Ni mpingo ngati tonse lero zazida ndi mzimu wake ndi yani ndi mpingo. If you meet kukumana pali Yesu Kristu umene ndi mpingo, ngakhale palibe ku church building. Okay, so ndimafuna ngosimikiza kuti mpingo ndi thupi lake, iwo amene azazida yani ndi mzimu wake. So taona mpingo umene wa nyumba, taonanso mpingo wa abale amene akumana pamodzi utangopembeza manyimbo osiyana-siyana kumana pamodzi umenenso ndi mpingo. Nawo mafunanso taona kuti kodi akamakamba ma church onse pamodzi amautcha kuti chani?
1 Korinto 14 verse 33, 1 Korinto 11 verse 6. Tuwerengereni. 1 Korinto chapter 14 verse 33. Pakuti Mulungu sali Mulungu wa chisokonezo, koma wa mtendere, monga mwa mipingo yonse ya oyera mtima. Verse 16 ya 1 Korinto verse 11, chapter 11. Koma akaoneka wina ngati wotetana, tilibe makhalidwe otere, kapena ife, kapena eklesia wa Mulungu. Amen. So tikaona papa pa 1 Korinto 14 verse 33 akuti pakuti Mulungu sali Mulungu wa chisokonezo, koma wa mtendere, monga mwa mipingo. Akwiza plural, ari monga mwa mipingo. Right? So apa pena apa kuti kapena eklesia wandani wa Mulungu. Now akatenga mipingo yonse kuyiphatikiza pamodzi, wa Korinto, kwa Roma, kwa Galatia, akuyitchula ngati mipingo. Akuyitchula yonse kuti mipingo. Chifukwa chani? Sakuyitcha kuti mpingo. Chifukwa chani? Chifukwa nati tikamakamba za thupi la Khristu. Thupi la Khristu ndi lolemekezera koposa mipingo yonse kuyiphatikiza pamodzi. Ndikutanthauza yani kuli mpingo wa Korinto, mpingo ku Sade, mpingo ku Laodikaya, mipingo kusiyana-siyana, right? So akamayitchula isango kuti mipingo. Chifukwa chani? Chifukwa tana anthu akumana mzina ya Khristu. Komano the church, tikamati body of Christ, ndi anthu osewa pamodzi mene kumwamba kukaonekera. Kumwamba kukaona osewa ngati ndi chinthu chimodzi. Right? So Paulo akamalemba kalata kwa anthuwa amati mipingo. Koma akafuna kupanga lifa ku wonse aliyense amangoti mpingo. Akamatchula Khristu onse dziko lonse lapansi. Fatino collective pamodzi, anthu osoyera mtima onse pamodzi ndi chachikulu kwambiri, ndi thupi lonse la Yesu Khristu pamodzi. Koma akamalembera kwa mipingo, letse kwa Galatia, kwa Korinto, amati mipingo yonse ya ku Asia. Mukuona penepe? So manjirena mipingo sina ili ku Asia, mpingo wa Mulungu. Tikamakaza mpingo wa Mulungu suna ili ku Asia. Koma mipingo ya Mulungu inali kuti ku Asia. Mpingo wa Mulungu suna ili ku Yerusalemu. Komano mipingo ya Mulungu inali kuti ku Yerusalemu ndi ku Judea, mipingo ya Mulungu ndi ku Samaria, mipingo ya Mulungu. Komano tikanika kuti ku Asia, kuti tikanika Judea, tikanika konse pamodzi, ndeti ni mpingo wa ndani wa Mulungu, kapena ndi eklesia ya Mulungu. So mpingo wa Mulungu ndio kuposa mipingo. Mipingo ndeti ndi area ikulu ya Kristu, area iyo mipingo. Komano wonse oyera mtima pamodzi mpingo wa Mulungu. Ndikhupe ali pamveka, ngati sipanamveke ndiuza. Okay, so Ephesians chapter 1 verse 22 mpaka 23 ndawerenga kale. So tivesana kuti tikamakamba za mpingo wa Mulungu, si denomination ya mpingo wa Mulungu ndi akhristu onse pamodzi. Akhristu onse awadziwa basi onse pamodzi ndi mpingo. Mpingo ameneyo ndi nzazidwa amene amazaza yani zonse, onse amene ndi zimaka ndani wa Mulungu. Taterenga 1 Timothy chapter 3 verse 15. Simon Swerenga. Okay. Verse 15. Yeah. Kuti udziwe kuyenedwa kwake pokhala nyumba ya Mulungu, ndiye eklesia au Mulungu wa moyo, zati ndi chilikizo wa choonadi. Yeah, so tikamakamba za mpingo ndi thupi la Khristu. Taonakati tikamakamba za thupi la Khristu kuthandiza yani zazida amene amazaza zonse zera mwa Mzimu. Komanso mpingo akutcha kuti ndi mzati wachani, mchilikizo wa choonadi, right? Pila ya choonadi. So menenso ni mpingo wa ndani wa Khristu. Okay, so tuona the third definition ya yani ya mpingo. Okay, mzati wa choonadi. Ephesians chapter 2 verse 16 mpaka 19 tuwerenga nenepe. Ephesians 2 verse 16 mpaka 19 tuwerenga. Amenanga irengi tuwerenga majana. Verse 16. Ndikuti
akayani- akayanjanitse awiriwa ndi Mulungu m'thupi limodzi mwamtandawo, atapha nawo udaniwo. Verse 17. Ndipo mmene anadza analalikira uthenga wabwino wa mtendere kwa inu akutali ndi mtendere kwa iwo apafupi. Verse 18. Kuti mwa iye ife tonse awiri tili nawo maomboledwe athu kwa Atate mwa Mzimu mmodzi. 19. Pamenepo ndipo simulinso alendo ndi ogonera, komatu muli amudzi omwewo wa oyera mtima ndi banja la Mulungu. Amen. Yeah, so kuyankhula kwa Ayuda ndi anthu achikunja aheni tonse awiri ife tikupeza chiyanjano chathu kwa Mulungu kudzera mwa Mzimu umodzi. So ngati tilandira Yesu Khristu tilandira chiyanjano, ndipo tonse ndife nyumba yake ndani? Ya Mulungu. Okay, ndi muona amenepa Ephesians chapter 3 verse 14 15 ati yani. Ephesians 3 verse 14 mpaka 15. Verse 14. Chifukwa cha ichi ndipinda maondo anga kwa Atate, amene kuchokera kwa iye mfuko lonse la mmwamba ndi la pa dziko alitcha dzina. So tikaona amene baba tiona nawo tuno pophatikana kwa Yesu Khristu tonse tili banja limodzi. Fuko la kumwamba na dziko lapansi tonse tikupeza kuti ndife banja ngati amodzi. So mpingo wa Mulungu ndi wakulu kwambiri. Fayona kuti no ukupanga extend from kumwamba, ukupanga extend ku dziko lapansi. Tikuona lero so tikamanga za mpingo tukamba za fuko la kumwamba ndi dziko lapansi tonse tikukhala mu dzina limodzi, dzina ndani? La Yesu Khristu. So tikutchedwa dzina limodzi ndi Atate. So ichi chachikulu tikamachipesa ichi ndi tituluka mu mindset yomaganiza kuti no ife tikhulupirira zakuti ndife tokhafe ndi ndife amene tili mpingo wa Mulungu. Fate tazawa wanthu God basi tokhafe basi Mulungu andife ayi sizikuyenda yonje. Mpingo wa Mulungu zazidwa amene azaza zonse wazazidwa ndi Mzimu wa Mulungu ndi thupi la Khristu Yesu, right? Nzati wachoonadi. So tikambamvetsa izi ndititamba kuona kuti no choonadi kuti bwanji. So mungotenga 1 Petro chapter 2 verse 5 inayerenga kale. 1 Petro 2 verse 5 out here. Okay, tiwerenge ndi Efeso chapter 2 verse 20 mpaka 22 sinawerenge nene. Murenga Efeso ndi Petro amene angawerengani chonde. Efeso chapter 2 verse 20. Kamene ndingowerenga verse 5 ya 1 Peter. Ayi mwambire kumwamba kumasesereka. Okay. Verse 20. Omangika pa maziko atumwi ndi aneneri pali Khristu Yesu mwini mwala wa pangodya. Verse 21. Mwa iye chimango chonse chilumikizika pamodzi bwino, chikula chikhale kachisi wopatulika mwa Ambuye, amene inunso mwamangidwa pamodzi mukhale chokhalamo Mulungu mwa Mzimu. 1 Peter chapter 2 verse 5. Inunso ngati miyala ya moyo munamangidwa nyumba ya uzimu kuti mukhale ansembe oyera mtima, akapereke nsembe za uzimu zolandiridwa ndi Mulungu mwa Yesu Khristu. Amen. Yeah. So tikambanga za nyumba ya Mulungu ikutchedwa nyumba ya Mulungu ngati ikumangidwa ife tili ngati njera za thupi, right? Tonse aliyese pekha aliyesa kukhala ngati njera imene tikakida pamodzi tikumanga nyumba ya Mulungu, right? So tikutchedwa nyumba ya Mulungu. Nyumba ya Mulungu si building here. Nyumba ya Mulungu ndi akhristu onse amene tikakida pamodzi kumwambako tikutengera kuti tikumanga chimodzi. So tonalatu nyumba ya Mulungu mpingo kufanizidwa kuti ni nyumba ya Mulungu, kufanizidwa ndi banja la Mulungu limene lichoka kumwamba kufikiranso kufala mpaka dziko lapansi. Ni mpingo wa moyo wa Mulungu. So zonsezi sizingakhale denomination ayi. Okay? Tikambamvetsa izi sizingakhale denomination. And tikaona mpingo wa kumwamba Aheberi chapter 12 mpaka verse 22 mpaka 23 amatuza muveka bwino za mpingo wa kumwamba. Tolengera nepa.
Verse 22. Komatu mwayandikira ku phiri la Ziyoni ndi mudzi wa Mulungu wamoyo, Yerusalemu wakumwamba, ndi kwa unyinji wochuluka kwa angelo. Verse 23. Ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wa obadwa oyamba olembedwa mmwamba, ndi kwa Mulungu woweruza wa onse, ndi wa mizimu ya olungama oyesedwa angwiro. Yeah, so tikuona nawo tikamakamba za phiri la Ziyoni ndi mudzi wa ndani? Wa Mulungu. Yerusalemu wakuti wakumwamba, ndi kwa unyinji wa ndani? Wa angelo. So akamba za mpingo autuno ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo, ndi mpingo wa obadwa oyamba olembedwa mmwamba, right? Kumeneko kuli Mulungu woweruza onse ndi kwa mizimu ya olungama oyesedwa angwiro. So inu ndi ineyo tikakhala tabadaso maso pano mzimu mwathu tayesedwa angwiro immediately. So ifeto kuphalengana pamodzi ndikupembedza kuti kumwamba. Tikayambira pa verse 18 verse amatoza ifeto sili kukumana ku Sinai ayi mwejo nayo ziphalale ni first tipembedza according to Sinai. Fode tikakamba za Sinai kumene unalandira malamulo onse 10 ndi enacho, right? Malamulo amachita Mose, right? Kona amene anda amene amatulozera ifeto no chipembedzo yathu yonse chiziyang'ana kuti ku Yerusalemu. Okay? Ena amafuna azisiyanisa malamulo akuti noyayi malamulo 10 mwakuti mono khandire kuti ndo studakatha kupereka nsembe aneso kuphwanya malamulo 10. Ina system imodzi. Okay? China system imodzi. So system imene ati sili kupembedza kumene kuku. Koma inu ndi ine tipembedza kuti ku Yerusalemu kuti wakumwamba. Right? So tikuona tuno inu ndi ine pamene tabada somaso pano mizimu yathu ndifeyorani yolungama. Tupembedza mmodzi ndi angelo, kunyinji wa angelo. Tupembedza mmodzi ndi Mulungu ndi mwana wake Yesu Khristu woyamba obadwa. So ichichi tikachivesesa kuti no mpingo ndi chimene chichi ndi titamba kuvesano kodi cholinga cha mpingo pa dziko lapansi pano ndi chani. Tufuna tivesese imene chifukwa ndi thupi lake ndani la Yesu Khristu. Efeso chapter 1 verse 9 ndi 10. Pelengani. Verse 9. Anatizindikiritsa ife chinsinsi cha chifuno chache monga kunamkomera ndi monga anatsimikiza mtima kale mwa iye. Verse 10. Pakuti tinakonzedwa makwaniridwe anyengozo akasonkhanitse pamodzi zonse mwa Khristu, zakumwamba ndi zapadziko. Tona nayo kuti kuzera mwa mpingo zonse zisonkhanitsidwa yani pamodzi, zakumwamba ndi zayani ndi padziko. Tikamaona mu chiweruzo cha maufumu tona kuzera mwa mpingo wake wa Yesu Khristu zonse zisonkhanitsidwa yani pamodzi, zionesedweratu tono ndi ufumu wake wokhala Yesu Khristu umene uli ufumu wa mazazide a mzimu wake, right? Mpingo umene wa Khristu pa dziko lapansi pano zionesedweratu ndi ukhawa umene uli ufumu umene umabwisa chiyero, right? So Mulungu afunika achite china chake kwa mpingo wake. Mulungu afunika achite china chake kwa ziwalo zake zimene scattered abroad, kuti ziwalo zake zikakhale one unit on earth, kuti zikaonesere ubwino wake ndani wa Mulungu. Ichi ndi chinsinsi chimene tikufuna tichivesese. Andi tikambamvesa chimene chichi nditi maso athu maubongo athu amba kuseguka. Ndi kavesedwa kaka tiwerenga Efeso 5 verse 25 mpaka 27. Tiwerenga nene. Efeso chapter 5 verse 25. Amuna inu kondani akazi ainu monganso Khristu akonda eklesia nadzipereka yekha m'malo mwace. Verse 26. Kuti akampatule atamuyeretsa ndi kumsambitsa madzi ndi mawu, kuti iye akazindikire yekha eklesia wa ulemerero, wopanda banga kapena khwinya kapena kanthu kotere, komatu kuti akhale woyera ndi wopanda chilema. So tikamamvesesa kuti no ati akuti yani akuti amuna inu kondani akazi anu monganso Khristu anakonda eklesia anadzipereka yekha m'malo mwake. Ati Yesu Khristu anadzipereka yekha m'malo mwake. Now funso langa ndila kuti tikamakamba za mathu chechiwa ndi mpingo kuti Yesu Khristu anazifera anafera seventh day, kuti anafera mpingo wa Katolika, anafera
mboni za Yehova anafera ndani. Tikamvetsetsa kuti no pali mafuko awiri, fuko la kumwamba ndi pa dziko lapansi, tonse tikutchedwa dzina limodzi mwa ndani? Mwa Atate. Tonse tikukhala mpingo umodzi, right? Chifukwa tonse ndozazidwa ndi Mzimu wake. So tikamaona mpingo woyamba pa dziko lapansi pano munali ndi anthu awiri okha, Adamu ndi Hava, right? So nali mpingo, anthu atatayika, Yesu anazifera, anafera yani mpingo umene watayika, anafera anthu. Mwandipesa nebe? So tikamvetsa chimene ndi chitambamvesa. So cholinga chake nchiona kuti no akuti akufuna aziyikire yekha ekleziya pachani wa ulemerero. Mwa njira ina tifunika timvetsese nati no mpingo wa Mulungu ukufunika ukule. Ndikamaza mpingo wa Mulungu ngamba za Khristu wonse amene azozidwa ndi Mzimu wake pa dziko lapansi pano, akufunika akhale kupanda yani banga. Andi izi zinthu zimene Mulungu atapange tiona kuti Mulungu azipanga motani, right? Tikamamaliza mipingo isanu ndi iwiri ndikukuwuza nonati notikhala tamvetsesa vesi ili kuthandiza liyani. For now ndisachitolowa kwambiri mkati, koma tikamvetsesa ichichi timvetsesa tuno cholinga cha Mulungu ndi chani. Yohane 16 verse 2 akutuza ife tuno chani toyi mwanene Verse 2. Yeah. Adzakutulutsani m'masunagoge, koma ikudza nthawi imene yense wakupha inu adzayesa kuti akutumikira Mulungu. Mabwana amenebe. So apapa akuti adzatulutsa masinagoge. Sinagoge nthawi imene imakhala ngati malo achipembedzo, kuti no kachisaluko ku Yerusalemu inde mano sinagoge amakhala malo achipembedzo mu malo mosiyanasiyana umene kuna ana Israeli. So adzakutulutsa ndi masinagoge. Okay? Ndauti yani. So tikamvetsa ichi timvetsa tuno idakhala tuno mpingo wa Mulungu ndi denomination. Desi mpingo wa Mulungu ndi omwe kafikeka, ena mpingo wa Mulungu ndi Seventh Day okhala kapena ndi mapente okhala kapena ndi ambono okhala, right? Ndiye kuti chipulumutso tikawerenga mene Bible kunena chipulumutso chimagwirizana ndi kukhala kupi. Chifukwa tuno inuyo ndine tikabatizidwa tikhala ziwalo patokha, koma tonse ndife thupi lake ndani la Khristu Yesu, right? So if mpingo wa Mulungu li denomination zimene zikutukuza ife ndikuti chani, right? Timvetsana kuti no tikachosedwa mu mpingo umene denomination nditi tatanso chipulumutso chathu ngati zimene zili zoona. Okay? Koma apa kuti ifuna kuti no tizachosedwa inde masinagoge mwachitena anthu a Mulungu azachosedwa mipingo. Tiona izi zichitikadi exactly, right? Tikamwa mphunziro tiona kuti zichitikadi exactly. Anthu a Mulungu achosedwa muyani mipingo, right? Koma sizinthu zote nacho kapamaso wa Mulungu ayi. Chifukwa yani opembeza eni opembeza mu Mzimu ndi chani ndi chionadi. Ani mpingo wa Mulungu mene ulili panopa tikamanga za mpingo wa Mulungu, eti anthu ake ziwalo zake zili ma denominations osiyana-siyana. Koma Mulungu achita china chake chona tuno thupi lake la pa dziko lapansi lonse likhale zozidwa ndi chionadi chake ndi Mzimu wake. Tikamanga chionadi tukamba za ma realities. Chionadi ndi reality. Chilamulo chinadza ndi Mose koma chionadi ndi mwa Yesu Khristu. Yohane 1:17. So Mulungu afuna tipembeze ife mu chionadi ndi Mzimu, right? Akhristu ake mpingo wake pa dziko lapansi pano ndi anthu amene azizidwa ndi Mzimu. Akumpembeza Mzimu inde koma afunika mupeze mu chionadi mu ma realities onse. Kumvesa nanu zoyikika za ipinganiso pano ndi chani. Anthu a Mulungu akazindikira chimene chichi ndithu timvetsesa nanu anthu ake mapita ake azakhala amodzi andi pali chinthu chimene Mulungu azayike chimene chizamangise tiziteni. Okay? So apa pano mafuna tiweno kuyambe kuyang'ana no za Pergamo, right? So tinaona kuti mu chivumbulutso munali ndithu masomphenya amene Yohana anaona pa tsiku la Ambuye, right? Ndipo anaona Yesu Khristu ali ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimayimira angelo asanu ndi awiri. Kuona angelo asanu ndi awiriwa tikuona kuti akuyimira amithenga. Ngelo amanguyimira otumidwa. So akuyimira anthu amene akupereka chonadi ku gulu la anthu. So tanana mipingo isanu ndi iwiri ikuyimira anthu a Mulungu mu nthawi. Okay? 1. Mipingo isanu ndi ikuyimira anthu a Mulungu mu nthawi. Komanso 2 ikuyimiranso chinthu china. Ikuyimira chinthu china chiwiri. Ikuyimiranso ma states of mind anthu. Okay? Tonanso kachitatu so mipingo isanu ndi iwiri ikuyimiranso iyo amene okay tiona muna ndisapange preempt.
tione. So tinaona kuti no mipingo isanu ndi iwiri tadusa, tinayamba ndi Efesus. Okay, kwa Efeso. Titachoka kwa Efeso tinapita ku Smyrna. Titapita ku Smyrna tinapita kuti ku Pergamo. Titapita ku Pergamo nene ngati paphiri pamwamba tinazamba kusesereka apa pandetili kuti Thyatira. Kuti ndi Thyatira. So tikachoka ku Thyatira tipita no ku Sardi. Ndeti next week imene. Okay, ndera apa tiyambe ndithu mene. So awo ndi zithuzi za ku Thyatira, right? Mene ma remains ake nzinaona report. So tikamana za Thyatira ina ndi 30 km, 30 miles kapena tinena kuti no 60 km southwest kuchoka ku Pergamo, right? So amene anakhazikisa mzinda amene ndi Seleucus, right? Amene ndi mmodzi mwa generals and Alexander the Great. Okay, so mzinda amene tikaona mwene ndi pa flat, so unalibe ndithu zinthu zoti uchingidwe. Okay, so ndithu unangoyikidwa kuti ukhe ngati no uzitetezera kumpoto, right? So muzaka za msogolo Thyatira ndithu inamba no kukhala no ndithu mzinda wapadera chifukwa kuti unamba kupanga zisulo ngati brass ndi bronze, right? Mapanga zisulo zimenezozo. So ndithu chifukwa kuti no zimezi zimachitika pana dera namba khala lovuta kuti Akhristu atani azikhalako, right? So tikambaka za Thyatira ndithu na mzinda amene unali wodziwika kwambiri kuti umapanga yani, umapanga ndithu nsalu za purple ndi zofira, right? Tikawerenga Machitidwe 16 verse 14 mene Paulo anakumana ndi Lydia amene ndithu wogulitsa nsalu ocheka kuti Thyatira. Okay, so zerati Thyatira imayimira kuti sacrifice kapena nsembe kapena contrition. Okay, so taonana kuti no zikuyimiradi nthawi imeneyi ni nthawi imene Akhristu nthawi imeneyi analowa muchitayiko, analowa mu apostasy. Okay, imene nthawi yoti no choonadi chawo chimene anali nacho chikhulupiriro anazisinthanitsa ndi ntchito. Mona, so ni nthawi yovuta kwambiri yotchedwa Thyatira. Okay, so ni nthawi yovuta kwambiri ya Thyatira. So ndithu mpingo umenewu tikuyambapo ndithu mutiwerengere pera Chivumbulutso chapter 2 verse 18 kuti bwana. Verse 18. Yes. Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Thyatira lemba, izi anena Mwana wa Mulungu, wakukhala nawo maso ache ngati lawi la moto ndi mapazi ache ngati mkuwa wonyezimira. Yeah, so Yesu tikuona kuti no kumpingo ina uliwonse akamabwera akamazifotokoza kuti izi anena, amazifotokoza iye ngati solution kapena chinthu chimene chitathandize mpingo. So kwa anthu aku Thyatira akuti yani amene akunena izi zili Mwana wa Mulungu. Manje ndi naso no mu nthawi imene ya Thyatira iyi nthawi imene chiphunzitso cha Yesu Khristu monga ngati Mwana wa Mulungu chinatani chinatayidwa. So Yesu Khristu kungotulukira akwazara izi zakunena ndiye ndani Mwana wa Mulungu, right? So akuzonesa kuti no ni Mwana wa Mulungu. Ndaona tuno iye ati maso ake ali ngati lawi la moto. Manje lena tikamaona bwinobwino kukhabe kuli mdima, right? Ukayasa moto umaunikira konse. Komanso moto chida chimene umapanga umayasa zinthu zonse zimene zizinyalala, right? So kuti ndi mapazi ake ngati mkuwa wonyezimira. Kamakamba za mkuwa ndi chisulo chimene chimamangidwa kuzinthu kopa ndi zinc, right? Kopa ndi zinc. So manje naye ndi Mulungu ndi munthu mwa iye. So izizi akutuza kuti yekha akuona zonse, right? So akuzifotokoza yekha ngati mwana ndani wa Mulungu. So tendonana kuti no kumpingo umeneyi zochitika ndi chani, right? So tikaona bwinobwino nthawi imeneyi Yesu anazionesera yekha kumpingo monga ngati maso monga tafotokozera kuti no maso ngati lawi la moto, maso ngati mkuwa, right? So tikaona pamene papa, right, ni mpingo okhawa amene Yesu Khristu akuzitcha yekha kuti no ni mwana ndani wa Mulungu. So tikaona m'buku lonse la Chivumbulutso title ya Yesu nthawi makhala mwana wankhosa choncho koma pazitcheka mwana ndani wa Mulungu. Machina ndi nthawi imene chiphunzitso cha the true God and begotten Son chinatayika, right? Ndi nthawi yabwino kwambiri tete verse 5 ina kuti mu nthawi ya mpingo wa Thyatira nthawi imeneyi, ni nthawi imene
chiphunzitso cha Trinity chinayikidwa, chinapangidwa introduce ku Chikhristu, right? Ndipo anthu onse amene anasusana nacho anaphedwa. So tikamakamba za ma Arian horns kapena tikamakamba za ma Arian nations, Arius anali presbytery, ndipo pamamba pake okay, ndikuveka? Okay. Arius anali ngati presbytery, ndiye pamamba pake naye panali Arius anali ngati wapansiku pang'ono, ndi wamkulu wake anali ngati Anastasia. So Arius amene amaphunzitsa kuti Yesu Khristu ndi wobadwa, right? Koma notizo anatuno ma writings ake ambiri anawonongedwa, right? Anyways, koma ena amaphunzitsa kuti iye ano Khristu nthawi zonse wakhalapo ndi Atate, sinakhalepo nthawi imene sanakhalepo. Pamene Arius amafotokoza ngati Yesu Khristu anachita kubadwa kuchoka mwa Atate. So amafuna ndithu anthu akambirane. So zina iye chino zinapangitsa mu Khristu chipembedzo chikhainga chani chamba kugawikana. Ena akuti Yesu anabadwa, ena akuti Yesu ndi mwana wa Mulungu ambira nthawi zonse. So onse amazati Yesu ni mwana wa Mulungu. Manena akuti Yesu Khristu mwana wa Mulungu nthawi zonse. Iye akuti Yesu Khristu inalipo nthawi imene anakhala mwana wa Mulungu. So zinaingazi kukangana kwa Arius ndi Anastasia, zimene zinapangitsa tuno akhristu nthawi imene kugawikana. So Constantine cholinga chake inayo angopanga Khristu sekhe pamodzi. Pene mpingo okhala umodzi ndi yakhala empala umodzi, ndi yazipanga control mpingo, ndi mpingo uzipangisana anthu zakhala amodzi mu mzinda wake wa Rome, ngati ikhala ndithu chinthu cho glue womapisa mzinda wake. So chifukwa chimene chichi Constantine analira na council la kumane ku Nicaea 325 tigwirizane pa nkhani ya kumvesera ka Khristu. So atanyera mukanga ndi Constantine anaona to ambiri ndi agulu la Anastasia, basi anamanga bani mabuku osako andani Arius komanso ndikunalisa peza mabuku aphede. So Arius atasunda ziphunzitso zake zimene anazitenga amene ma Vandals awa. Vandals anali magulu anthu amene ali ku North Africa ndi ma Visigoths komanso ma Heruli. Okay, osai ma Visigoths, sorry, ma Vandals, Heruli ndi Ostrogoths, yeah, sorry bebane. Ma Vandals awa ali ku North Africa, ma Heruli komanso ma Ostrogoths. Maufumu atatu amene anatenga ziphunzitso za Arius nikona matchedwa ma Arian horns, kuti ndi Arius kumene yon atenga Arian horn, atenga chiphunzitso cha Arius. So ndi mafumu atatu amene anasusa kwambiri chi Trinity. Ndi atasusa chimenechi onse ananongedwa, onse anaphedwa, history yonse ndikuonongedwa. Palibe mbiri inese timakhala kuti masokosera anayendani ma Vandals timangozana analipo, koma mbiri yake palibe. Even zolemba za Arius palibe ndi buku limodzi, right? So tikapita mbiri amanguti Arius amakhopereso ndolengedwa, amakamba za mimi zonyoza, koma ndo buku la Arius lilipo ayi, unaona. So ndizovuta. So tona nawo tono tikaona Thyatira ndi ndithu gawo lalikulu la mpingo, ndi period yaitali kwambiri imene kodusa 7 zaka 1000 za Khristu, right? So munthu amene iyi panali ndithu kusintha kunena kuti no anthu ufulu wa chikumbumtima unakhala kuti ambapondezedwa kwapasi. Chimene chinakwera kwambiri ndi kakhazikitsidwe ka usogoleri wa mpingo umene unakhala ndi mphamvu yayikulu kwambiri. So anthu amene samagwirizana ndi usogoleri wa mpingo amachosedwa mu mpingo. Ndi akachosedwa mu mpingo, right, umene unali ngati mpingo umodzi wa Chikatolika umene akachosedwa amakhala kuti ndiwo achosedwa pamaso pa Mulungu, right? So tikamvesa mpingo wa tikamakamba za Thyatira tikamba za period yonseyi, anthu amene anali mu gawo la Chikatolika ndi anthu amene sana amakhala mu nthawi imene, unaona. So onsewa akutchedwa Thyatira, ndi period imene anthu akudusamo. Okay, right? So tikamamvesa anthu amene akuonekera ma believers, right? Tikaonano ndi zimakamba za gawo lachitatu kuno, tikamakamba za mpingo tikukamba yani. So iyi ndi church period imene tikuona kuti no ikupanga kapa period imene yonena kuti no pali achina Thyatira, anthu amene anali ngati the visible body, kuti no awo ndi akhristu amene amapembedza mu mpingo wa Katolika, ndi anthu amene amachosedwa, right? The invisible church, the period yokhayi, right? So tiyambe pa pamenepa chimuso chapter 2 verse 19 ati yani
Verse 19. Ndidziwa ntchito zako ndi chikondi ndi chikhulupiriro ndi utumiki ndi chipiriro chako, ndi kuti ntchito zako zotsiriza zichuluka kuposa zoyambazo. So akamba za mpingo wa ku Thyatira akunazo akuza za chikondi, chikhulupiriro ndi utumiki ndi chipiriro chako, ndi ntchito zako zotsiriza ziposa zorani zoyambazo. So akutuza ifuna tuno ni mpingo umene ukukhazikitsa kwambiri ntchito. Okay, ndakozani akuti no tikamvesesa bwinobwino, right, mene zikuchitikira tiona nawo kuti no tikaona ndithu mene inaendera history yawo, right, tiona nawo kuti no nthawi ya Thyatira kumapeto kwake ni nthawi imene ntchito zako zotsiriza zinaposa zoyamba, kunalo anthu anayamba kubwerera kwa Mulungu kumapeto kwa this period ya Thyatira, kuti no mareformers anayamba kubwera, anayamba kuwabwezeretsa anthu amene ali mu Thyatira kubwerera kuchani kwa Mulungu. Okay, anthu anayamba kubwerera, right. So tikaonanso muno bwinonso Chikatolika ndi one of those churches imene imagwira ntchito zabwino zambiri zachani za almsgiving. Tikamona ma NGO ambiri amene ali kumalawi kunoko amagwira ntchito yopambana kwambiri, makamaka kupereka zinthu kana amasiye ma vulnerable groups yani, right. So ndi religion imene mpanga kwambiri emphasize kupereka. Okay, so tawerenga nene pa Achimu chapter 2 verse 20 ariya. Verse 20. Komatu ndili nako kotsutsana ndiwe, kuti ulola mkazi Yezebeli wodziyesa yekha mneneri, ndipo aphunzitsa nasokeretsa akapolo anga kuti achite chigololo ndi kudya zoperekedwa nsembe kwa mafano. Yeah, so mu church period ya akunena kuti anthu analola Jezebel, right. Jezebel tikamona mwino ndi mzimayi amene anali wa Phoenician, right, amene amapembeza Baala, right. So anakwatira mfumu ya Ahabu, anakwatirana chinachitika chani, anapangitsa Israeli yonse amapembeza yani mafano. So tikaona mwino nthawi imene mfumu tikaona mwino tikuona tulu pane amalgamation ndithu Aroma ndi Chikhristu nakhangatiza kwatirana mu union imene Jezebel imene kuti no the denomination that came out inatuluka pa union imene yapakati pa Chiroma ndi Chikhristu. Denomination imene inakhala dominant kwambiri ndi the Catholic system. Denomination imene kucheda kuti no ikukhala ngati chani Jezebel imene yapangisa Chikhristu chonse chipembedza yani mafano, chipembeze Mulungu amene kunalibeko, chipembeze Trinity, komanso kupanga zinthu zonena kuti no sizikugwirizana ndi chani ndi Chikhristu. So tikamaona muno bwino nthawi imene ndi nthawi imene chikunja chinalowa kwambiri yani mu mpingo, chifukwa tino chimafunika chizifanana kwambiri ndi boma, right. Boma la Roman ndi mpingo aposiposi Catholic zinakhangatizidwa yani pamodzi. So izi zinamangisa kuti kuola chivundi chitani chilowe mu Chikhristu, right. So ndithu the Roman Catholic Church inangati dominant, ndipo imakakamiza ndi kupha wina aliyense amene samagwirisisa ziphunzitso zake, right. So tikamakamba za Thyatira imakamba nthawi imene ndithu usogoleri umene unalipo pa nthawi imeneyo unapangisa anthu okhulupirira apite kuti ataye njira, right. So tikamona nthawi imene Thyatira timaitenga kwambiri kuti no inali active kwambiri mu 538 mpaka na 1798, right. Imene ndithu Roman Catholic Church inangati imasogola kwambiri uzimu komanso ndithu kundale, right. Tikamona mu 538 Justinian, right, amene anayisiza Kaisara ananena kuti Bishop of Rome akhale ndithu kuongolera anthu amene akupatuka pa chiphunzitso, right. So adakhala ngati ampasa iye mphamvu zoti iye ndithu amene akufuna kuongolera ma heretics amene akupatuka pa choonadi, komanso ndithu anampasanso mphamvu za dziko kuti no amene
kanika kumvera amene ndeti atha kutani atha kupangidwa chiwembu ndi mpingo, right? So of course that Napoleon mu zaka za 1798 anakhangata kuononga mphamvu ze kuno anala na mphamvu za kudziwa 1798. Okay, so titaona tuno pana ndi chivundi yambi chimene chinalo. Okay, toyengeni mu chapter 2 verse 21. Verse 21, ndipo ndampatsa iye nthawi kuti alape, koma safuna kulapa kusiyana nacho chigololo chache. Yeah, so tikaona bwino mu nthawi imeneyi panaiso anthu ambiri amene anabwera kuuka, amene anaiso naso ndani akatolika, right? Anayi mu system imeneyi anthu ngati achina John Wycliffe, achina Martin Luther, amene anabwera ndithu kukakamiza ndithu zoonadi zachani za Bible, right? Tikaona anthu sizoti anayi perfect, nawonso anayise maera zawo, right? Komano anayi anthu amene anayesesa kuti no mpingo ubwere kujani kuchona ndikamakamba mpingo ndokamba church period yawo yet. So anayesesa anthu arani abwerere, koma zinachitika chani sizinachitike, anapangidwa excommunicate, anapangidwa persecute, right? So ndithu tonana kuti no chifukwa choti anakana choonadi zinapangisa kuti mpingo upiteso kwambiri, so utsikeso kwambiri, so mubodza ndi kupatuka pansi pa Mulungu, right? Towerengeni Chimoseyo 2 verse 22. Verse 22, taona ndimponya iye pakama, ndiwo akuchita chigololo naye, kuwalonga mchisauso chachikulu ngati salapa iwo ndi kuleka ntchito zace. So auti taponya ndimponya iye pakama, ndiwo akuchita naye chigololo. Tikaona bwino mu chapter 17 tona tuno ati nzimayi akuchita chigololo ndi mafumu a dziko lapansi. Izi zimene zochitika zimayang'anira anthu a Mulungu, right? So nzimayi, this system imene kuwulumikizana kwambiri ndi the church, the what, the civil powers, right? Akuti ndithu azayiponya muyani muchisauso. Tikaona bwino tona no gulu la anthu likang'amba uzitcha kuti iwo ndi thupi la Khristu, ndithu pamachitika zinthu zoopsa zambiri. Ndingopasani chisanzo, pali mipingo ina ndikupa pamachitika zolakwika zina zosiyanasiyana ndiyo ina akanayimba kalata. No, izisu zikhala bwino kulemba kalata kwa asogolera chimwano pakupirira. Erani mumachita kutenga ngati pingo linthu pamanga, zinthu zayipa inde, koma anati chani? Anati ngalawa izawoloka, izakhala ngati kuko, koma sizatani sizagwa. So anthu amapanga zimenezo ngati excuse. Amanena kuti yayi zolakwika zili mu apostasy, ili mu mpingo inde, koma mpingo suli muchani apostasy amene achoncho. So chifukwa amanena chani kuti mpingo wa Mulungu sungagwe yayi. So zimene zimapanga cover zinzambi. So tikaonanso even bwino tona ta Yuda sanapanganso chimozimozi, anapangisa Pilato mpaka ampereke ndani, ampereke Yesu. Ifara amakhulupirira yokha ndi ana Abrahamu. Chinense palibe chimene angapange chimene Mulungu amangise tino awasiye, right? So tikaonanso bwino tona tuno mpingo wachikatolika unakhala ndithu gawo lalikulu kukakamiza ukulu wa chipembedzo chikumuntima kuti anthu akasate zimene iwo kunena. Koma kunali kumapita nthawi ati uzaponyera muyani muchisauso. Chifukwa tuno tikaona mu chapter 17 tona tuno maufumu a dziko makamaka nyanga zapa chilomboyo ati zaononga yani zimayi wachigololo. Manjirena the institution ya chikatolika izaonongedwa nthawi ili kusogoloko ndi maufumu a dziko omwe amene akhala akupangira target, right? So tona nawo tuno ndiyoncho. So tikamawerenga za Roman Catholic Church ndi mpingo umene umazitcha ukhala kuti the only true church, ni mpingo ukhala umene uliwona umene unakhazikitsidwa ndi Yesu kuzera mwa mtumwi wake Petro, right? So amagwiritsa ntchito ma verse ngati tawerenga ni Matthew 16 verse 18. Verse 18, ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makomo a dziko la akufa sadzawulaka iwo. So anamene arimaona Kristu adakakhazikitsa mpingo pa Petro. Now funso langa ndakuti mpingo wa Mulungu akhazikitsa pa munthu. Tikaonanso Petro anagonjetsedwa ndi mayesero a Satana, koma pakuti mpingo makomo
asarana sazaolaka iwo, makomo ajani adziko lakufa sazaolaka iwo. So tikawerenga ivi mabuku a Petro anachita kambato mwala apangodya nenda ndi Yesu Kristu. So iwe ndiwe Petro kamwala kang'ono ndipo atanthu the rock amakamba za iye yekha mwini ndidzakhazikira mpingo. Tikana muno bwino takabwera mbuyo verse 16 Yesu Petro anakamba zoti inu ndinu mwana wa Mulungu. So patanthu ili kuti Yesu ndiye mwana wa Mulungu padakhazikira mpingo wake. Unaona kumana kale kama mwana wa ndeti mpingo khazikira ndani pa Petro. Andi tikaona muno Petro ana munthu okwatira umene the rest of the people come after amene ati so okwatira. So Petro ana apongo zake etc. So pali zinthu zambiri. So anyways, so tikaona Catholicism imanena kuti iwo ndi okhawo amene ali woyera, mpingo woyera umene uli wa Chikatolika, komanso ndi mpingo okhawo amene unawasiyidwa ndi ma apostles, right? So zimakhala choncho ndithu nena kuti ni mpingo okhawo, right? So even mipingo imene inatuluka mu Katolika imakhulupiriranso nayonso yokha ndi mpingo okhawo oona. Okay, so tikaona muno bwino ukangamba uzitchwalira ife ndi mpingo woona okhawo zimachitika njani? Chimachitika chinatu chinesiliro lako chingachite chimapangira excuse kuti iyayi komatu ife ndi mpingo orani oona okhawo. So izi zimene zimachitika. Okay, pali ndithu magawo angapo ngati ma Eastern Orthodox Church or ma traditional Catholic groups. So sewa ndithu ndi magawo amene anatuluka mu the Catholic Church system. Tikaona makamaka ma Eastern Orthodox Church tikaona kuti after ma apostles atapita, ma apostles apita tukuyenda mu nthawi panali ngati the whole system Rome ita inayigawira pawiri. Rome inali ku east ndi ku west, right? Tikamala kamba the Roman Empire. Okay, so ngati ku east kunali ngati Constantinople, right? Ku west kunali ngati Rome ngati capital. So panali magawo angapo amene amati ngati ningalagwisi kukhuye amati ma Pentarchs, ma Patriarch, ngati ma leaders lingotene analipo ngati 5 ku Rome, ku Constantinople, ku Yerusalemu, ku Antioch, kumaliza ona kuti Alexandria. So ku Alexandria ku Antioch, ku Constantinople, ku Rome ndi ku Yerusalem ona ngati ma leaders, right? And people. So osana ndi mphamvu zofanana makamaka kuti azitha kupanga ma doctrines, kupanga leader anthu etc. So bishop osewa amagwirizana nato ndithu the Pope and the successorship etc. Kumana amakhulupirira in terms of authority aliyense 5 awali independent, right? Ani mphamvu zofanana. Kumano ma churches za ku west anamba kutenga kuti Pope ndi amene ali ndithu mphamvu jurisdiction above ena osewa. So ma churches za ku east zimene zinamba kuona sali above to safe. So panakhala ngati panapanga split muzaka zimene za 1000 AD somewhere there, 1054 AD anapanga split, anagawira pakati. So nakhala ngati Eastern Orthodox Church imene ndi kusiyana kwina kunakhala ngati ku west kumene tikuza Roman Catholic. Kumosewa ali ndi ziphunzitso zokhala zofanana kujonjo. Pano ziphunzitso namba siyana chifukwa ku east kwanamba kuphunzitsana theology yawo mu Latin, mu Greek. So ku east anaphunzitsa Greek, ku Rome imene uzanga Roman Catholic amaphunzitsana ndi mu Latin, right? So ndithu now aku east amana kuti ifeyo ndife okhawa amene tinapangira established ma apostles. And ma Roman Catholics amene ife ndife okhawa tinapangira established ma apostles. So pamakhala ndithu zonje pamene tikasereka musimu muzaka za Vatican II Council panali ma reforms amene anabwere after Vatican II. So ma traditionalist groups ngachina Society of St. Pius anatulukaso na akuna to ife sili kupanga nawo ma reforms za ecumenism chani mukhanga kupanga diluted chikatolika. So anakhanga tatani atuluka. So titaona tikamakamba za Italia period ndi period ndithu ya Italy imene kupanga campus zonsezi kumano onse the view makhala imwe ona we are the only true church chifukwa ife we are connected chani kuma apostles, right? And it's funny kuti panopa you have my churches ena ngati ena akuna ife we are the only true church chifukwa tili ma doctrines. Kuma it's the same mentality ife roka ndife true church aliyese
ni mentality yomweyo obuchinama ndi ma Catholics, right? Okay, Revelation 2 verse 23 ati yani. Amenangolerengere Chivumbulutso 2 verse 23. Chivumbulutso chapter 2 verse 23. Ndipo ndidzawononga ana ache ndi imfa, ndipo izazindikira mipingo yonse kuti ine ndine iye amene ayesa impsyo ndi mitima, ndipo ndidzaninkha kwa yense wa inu monga mwa ntchito zanu. Yeah, so apa kutoza fetono onse amene akusatira mindset ya chife atayira azakumana ndi zoopsa. Tikamakamba za ana tokamba za iwo osatire amene akubalira kuzera ma system imeneyi, right? So anthu amene amasata ma councils ndi ma creeds pano mu chikhristu ukaonera ali msina wakhulupirira chi Trinity umatengera ngati iwe ndi munthu wachikunja basi. Mano umeko ndi kusatira ma council a Nicaea, right? So anthu ambiri amene akusatira zinthuzi akumana ndi zosatira zake. Fatono ana ake atazakumana ndi imfa. So mwanjira amene akusatira the mindset ya Thyatira akumana ndi imfa ya uzimu, right? Fatono Mulungu akwesa aliyese ndipo azampasa yekha monga mwayani mwa ntchito zake, right? So tona nawo tino tikaona muno bwino ati ndipo ndizaninkha kwa yense inu monga mwa ntchito zanu. So kumapeto akamba azaninkha yekha monga mwa ntchito zake. Tikaona achikatolika azinakamba before, it's one of those churches imene imachita bwino kwambiri makamaka ku thandiza anthu osowa ndi etc, right? So ndithu tifuna tiziona kuno tisakhala anthu oteno timamanga neglect anthu osowa kapena anthu otani anthu osauka. Okay, tiwerengere nepa Chivumbulutso chapter 2 verse 24 mpaka 25 ati yani. Chivumbulutso chapter 2 verse 24. Koma ndinena kwa inu, kwa otsala a ku Thyatira, onse amene alibe chiphunzitso ichi, amene sanazindikira zakuya za Satana, monga anena, sindizakusanjikizani katundu wina. Verse 25. Koma chimene muli nacho gwirani kufikira ndikadza. Mukwana amenepe. So akukamba koma ndinena kwa inu, kwa otsala a ku Thyatira. So angakhale tunoti ukamba zino munthu amene nthawi ine chonadi chambiri chinasungikira, right? Alipo ena even ku Thyatira konko amene alibe chiphunzitso ichi, amene sanazindikire zakuya za Satana. Mukuona amenepe. So anthu ambiri tikamakamba za the Catholic Church timakamba very negative terms, right? Komano apapa tikaona muno bwino there is still redemption. Chivumbulutso chilipo. So alipo ena ku Thyatira ako amene alibe chiphunzitso chimene chichi, right? Alikonko inde komano sanaziweza kuya za Satana Mulungu ananena ena, right? So akuti no Mulungu sakuyembekezera iwo kuti asanjike katundu wina ayi. Imagine munthu wabadwa kuchikatolika chomwe amaziwa chokha ndi chikatolika chokha komano yakupembedza Mulungu in the best way imene amaziwira kuti no iyi ndi channel yokha, right? So akuti no Mulungu sakusanjika katundu wina ayi. Komatu chimene ali nachocho kukatolika chimene ali nachocho achigwirisise kufikira atadza iye. So pali ndithu chipulumutso. So ndimafuna tone mawa hold fast till I come. Mawa amene akuthandiza liyani. Tikamaona anthu ambiri akamapanga interpret mipingo isanu ndi iwiri amayifotoza yonse. Mpingo woyamba unabwera unatha, right? Mpingo ngati unamba wa Ephesus utabwera unatha zapita, right? Ephesus itapita. Ephesus ndi ma apostles ni anthu amene anasatira iwo. Kena kuti bwera ku Smyrna ndi anthu amene anaphedwa osati masewera Khristu amene akumana zokhuma, right? Aina amene mpingo amene unatani nadusa. Kena kuti bwera ku Pergamos nthawi imene chodani chinatayika chimene chinadusa ndamazabwera kunena kuti no Thyatira basi anali ndithu nthawi imene anali anthu a Mulungu basi anadusa ndi amayenda ndi amazafika ku Laodikaya. Akafika ku Laodikaya amati Laodikaya ndi ife ndi mpingo wa Mulungu omalizira wa Mulungu angana pa ife. Tivesese kuti izi kuti chani. Tikana mipingo itatu yoyambirirayi ma apostles analipo in the Ephesus, right? That church period inadusadi in the true.
tikamaona check period yosatira ya Smyrna ndi anthu okhala amene adusa mu zaka 10 zachisautso inadusa, right? Tikaona Pergamo ndi anthu amene anali ndi choonadi chochokera ku Ephesus chimene chinasungidwa mu Smyrna, zoonadi zonse zinasungidwa ma realities, koma by the time timafika ku Pergamo zoonadi ziyazanatani anazitaya zonse kuzitaya, right? So kuteda kwa choonadi kwachitika kwadusa, right? So Pergamo Yesu anawuza no repent uonizabwa kumenya nkhondo ine ndinu lupengaya lapa kamapanga, right? So manjira anthu anadusa. Koma tikaba ku Thyatira si kudusa ngati no, Thyatira ikukhalapo mpaka Yesu azatani adzabwere. Mindset ya Thyatira ilipo mpaka Yesu azatani akabwere. So tikaona mawu akuti no ugwirisise mpaka ndidze mwina ningwa panga kodi bwino apa chimene inacho gwirizano kufikira ine ndani nditadza hold fast till I come, chimene inacho gwiriza mpaka ndadza. So tikamaona apa pamene tikuamana kuona kusiyana mipingo 4 ya kumapeto, Thyatira, Sardis, Philadelphia ndi Laodicea. Thyatira, Sardis, Philadelphia ndi Laodicea mipingo imene Yesu Kristo osayipeza ndi ma mindset osiyana amene Yesu atatani atapeza akhapo mpaka Yesu akamabwera. So mindset ya Thyatira ilipo mpaka mapeto. That's why we still have Catholic mpaka pano, we still have Eastern Orthodox mpaka pano, tiso ni ma Break Catholics mpaka panopa, right? So akuti no angakhale momwe atagwirisise mpaka Yesu atani abwere. So chimene chikumanga gawo limene tuno Yesu azatani adzapeza anthu. So doctrine imene iso yoti Yesu akubwera inakhaso ngatiso yasokonekera sometimes ya ma dark ages, right? So ndithu tikamvesesa akuti no mugwirisise mpaka ndadani mtadza. Mwina tingowerenga verse kuti ziveke. Tawerengeni verse 26 mpaka 29 akuti yani 26. yeah. Ndipo iye amene alakika ndiye amene asunga ntchito zanga kufikira chitsiriziro, kwa iye ndidzampasa ulamuliro wa pa amitundu. Ndipo adzawalamulira ndi ndodo yachitsulo monga zotengera za owumba mbiya ziphwanyika mapale, monga inenso ndalandira kwa Atate wanga. Ndipo ndidzampasa iye nthanda, iye wokhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. Ndemumve promise imene kupita kwa Thyatira akuti no ndipo amene atalakika chani amene adagonjese mindset ya Thyatira acho, right? Ndikusunga ntchito zake kufikira chitsiriziro. So pala anthu ena apanga break away from mindset ya Thyatira alakika kumene kwagonjesa, right? Akuti Yesu azapasewe chani ulamuliro pa amitundu. Manje ena akhala anthu amene atapanga break away from Thyatira condition, Yesu azapasewe ulamuliro pa chani pa mitundu. Manje ena zakhalanso mu ufumu wa Mulungu wa ulemerero, right? Ndipo iye atazalamulira ndi ndodo yachitsulo. Kamakamba kulamulira ndi ndodo yachitsulo tinaza kuononga. So kudzera Yesu Kristo akamazata kuononga dziko lino lapansi, iwo azakhala gawo la Yesu. Ndipo pamene paona kuti ndi ndodo yachitsulo azadani azaononga. Ndiye atazampasa iye ali nthanda ndi akuti okhala ndi khutu amve zimene zimakutani akunenera kwa mpingo. So the gospel Mulungu akuchitabe nawo anthu akuti aku Thyatira chimene mfana nene penepo Mulungu akuchitabe nawo ndi anthu akuti aku Thyatira, right? So tiona nawo tuno tikamaona ku Thyatira, right? Ambiri sanagwe mu zinthu zimenezi. Even tikaonanso umene zinachitikira mu nthawi ya ma reformation. Ma reformers ambiri anali ma Catholic theologians, achina Martin Luther, achina John Huss, William Tyndale, osanali ma Catholic. Sisori all sanangoti mbweno, right? All the great guys anali ma Catholics, ma reformers, right? So tikamaona ati Mulungu sanakakamize zinthu zina zazikulu pa iwo kuti achite ayi, koma anagwiritsa kuti mugwire zimene mutani mukunena, right? So yes, anayesesa apeze a Kristo ona even mu nthawi imeneyi ya Thyatira amene adakatha kusunga yani mawu ake. So tikaona muno bwino timvesana kuti no kudzera mwa Yesu Kristo angakhale a Kristo aku
Thyatira apeza chipambano, apeza ati nthanda ndi nyenyezi imene tikamakhala tili kunyanja kwa deratu chimene umaona ndi nyenyezi. So tikamaona mu Thyatira nthawi imeneyi Mulungu anapereka ndithu nyenyezi yakuwala kwa anthu amene anagwisa chodati mu nthawi ya Thyatira imene imazafika mu achina 1517 1500s. Nyenyezi imene imatchera imene ndapereka Thyatira ndi John Wycliffe, tikaona muno bwino amene amatchera kuti no ndi nyenyezi ya nthanda ya kukonzanso imene nyenyezi ya Reformation, right, imene ikukamba za kuwala kumene nabwera after dark ages itaphimba anthu. So mu nthawi yomwe tingaona kuti zinthu zayipiratu, zinthu zayipa, right, ndipo takhumudwa tizoona kuti no chipambano chiliyani chilipo, ndipo tikufunika zonse nthawi zonse no ndi Yesu Khristu alipo amene akufunisisa kwambiri kuti tikapangenso mapangano athu ndi iye. So muphunziro limene timaona za mpingo wa Pergamo ndipo taphunzira zambiri, koma no next time tipitiriza tizaone ndithu kuti after nthanda itadza zinakhala motani. So pamene papa tiona no Thyatira ilipo bwe mpaka panopa ali mpaka Yesu ayipeze, kumana amene atagonjese za ku Thyatira amene papa akhala ndithu pa mpando wachifumu pamodzi ndi Khristu, akhala mu ufumu wa ulemerero mwa njira ina. So tonaona no pali ndithu hope ndithu chiyembekezo. So mphunziro ationa za mpingo wa ku Thyatira ndi kupitirira. So maphunziro atikhala ndithu tikaona ndithu mwina mwezi unonso umene titayambewu wa July mwinaso mpaka August tisanamalize maphunziro ongokamba za mpingo. Ifane tifundisise kwambiri ni mpingo ndi chani, kuti pamene tikupitirira mu buku la Chiongoso tisakhale ndithu lijenga. Tiseke maso kuti tipemphere. Ambuye ifane tikozina apadera ifane chisoma ndi mwayi kuti tikamve mawu anu, mwayankhula ndithu tamva ndipo taphunzira zambiri. Mpano ukapitiriza kudalitsa amene atazaone letaone ndipo mukhale ndi tonse amene tili pano muzina Yesu Khristu. Amen. Amen.